mano que te da de comer. Solo es un refrán, no agarre el monte, mis amigos, porque la vereda se puede tornar como todo un laberinto. El viento desocó viejas cuentas que tenía yo. Hoy solo me enfoqué en hacerles ver su error, aquellos que los deslumbró el brillo y la plata les gustó. A los que un día me desconocieron hoy van a saber quién soy y descargar el poder, el que me ha catalogado. No se asusten o nos echen a correr, todavía no he terminado. Vámonos faltando al respeto, una pulga más al perro, no creo que vaya a notarse. Se acabaron los tiempos de vaqueros, hoy reinan los traicioneros y yo sé cómo pelearles. En Sarón volteamos la tortilla, la flama queda encendida y el comal hará lo suyo. Así que el comal tiene problemas, aquí ya perdió la guerra y las pagará, lo juro. Y por si aún se preguntan, el perico sigue siendo verde, Lencho vive donde mismo y la rueda sigue dando vueltas. ¡Corridos! Simplemente corridos. Poco a poco ha ido saliendo. Y recuerden que entre más os cuesta, es que ya va amaneciendo. Vámonos cuidando la boca y midiendo las palabras, que esas se las lleve el viento. A mí los problemas no me incomodan, pero saliva no gasto, más bien hablo con los hechos. Si el dinero comprará la valentía, qué diferente sería, pero les falta un buen cinto para bajarse los pantalones, tal vez sí podrían salirse. El compadre y el barquito. El barquito y el compadre. Véanlos. Han impuestos a ganar estos dos. En su diccionario no está conocida la palabra derrota, así es que vamos a ver ahora quién sigue ganando y a quién le toca perder el día de hoy. Se llama el compadre, hijo y padre, el papá en el caballo ponedor y el hijo en el compadre. Excelente mancuerna, padre e hijo. Dio dos carreras, lamentada Camelia lo hizo quedar mal. Y Sergio Soriano Río, el pastor del animal, dijo: al cuervo le hace falta cuido, de eso yo me encargo, no vuelve a pasar. Ahí cambiaron las cosas y el cuervo trajeron la piloto, pero a la piloto se le apagó el gas. Ahí le vamos a la cuadra, dos hermanos, Carril la Loma, compa mi soy Molina. ¿Y qué más quiere, primo? El cuervo siguió su racha y al gato le iba a ganar. Dos veces jugó ese día y el gato perdía, no había más que hablar. También
la cuadra durando. Al cuervo vino a retar, la viuda quería billetes, el cuervo no quiso y volvió a ganar. La tira roja. Barranca del cerro, pero no se imaginaba que alguien le pusiera el dedo, por eso los federales lo traían al puro pedo. Les preparó la emboscada a la orilla del camino, se metió dos pericazos, también un trago de vino. Van a saber esos vatos quién es el viejo Paulino. Se oye el tropel de caballos por el cañón del olivo. Paulino se la jugaba y siempre salía vivo. No más jaló el llamador de su fiel cuerno de chivo. No más me falta el soplón para acabar de vengarme. Según mi punto de vista, se me hace que es mi compadre. Voy a buscarlo a su rancho para partirle su madre. Habrá muchas despedidas, pero como está ninguna. Una, dos, tres, cuatro, cinco. Cinco, cuatro, tres, dos, una. Siempre fue cabrón Paulino desde que estuvo en la cuna.